Assalaamu aleykum. Ibrahima UDP Fans Club o moolu bee, ka ali kontoŋ. Ali baadiŋ Ibrahima Sane le ka diyaamu. N na fans club o moolu, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. Kunuŋ n kotooma my senior and my advisor, meŋ mu Badibu Mansa ti, Lamin Sadam Sanyang. A ye video kii naŋ n ye, daameŋ ye a loŋ ko Barrow be trend le la. A ko n ye, a naata audio laa a kaŋ, a ko n ye ko ali paree kaatu Barrow be paree kaŋ, a be trend kaŋ moolu kamma le 2026 electiono meŋ bi naa la. N be meŋ fo la brother Sadam Sanyang ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a noo, luŋ wo luŋ suutoo niŋ somandaa ka taa trend la, bari ɲiŋ borindiroo meŋ bi naa, n be saŋara la, n be a boriŋ na konkoo meŋ santo, wo le be jamfa la Tuurusiina konkoo la. Borindiriɲaa be keŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Meŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, tooɲaa, niŋ i ye feŋ soto tooɲaa kono, i kara tenkuŋ ne. I la maraloo ka diyaa, i tenkuŋ. Jusoo ka sumuyaa i sondomoo kono. Bari niŋ suuɲaaroo ye feŋ sii i ma, kamfaa le ka tara ite bala. I ka bo kamfaa le kono. IEC le kafuta, i ye moolu la berekesoo suuɲaa, i ye a dii Barrow la. Biriŋ electiono bota a la, Barrow ye i joo 300 million, 1 million dalasoo, ka a ke IEC dookuulaalu la kontoo to, bankoo bee la feŋ. Bari ate ye wakiili trend la jee, ate wo le ɲaa soto, bankoo be detoo meŋ kono, ate ye wakiili wo la de. Ɲiŋ bere fayoo meŋ bi naa la, bere fayoo be ke taarikoo bere fayoo ti. Ɲiŋ bere fayoo be ke la taarikoo bere fayoo ti. Ɲiŋ bere fayoo duŋ be diyaa la. Hani liyoo te a sii la diyaa la. Ɲiŋ bere fayoo meŋ bi naa kaŋ. I si meŋ ke noo, i la feeroo, Ala ye a bendi le 2021. Ala ye i la feeroo bendi, wo keta i taa ti. Bari 2026, wo mu n taa le ti, wo mu Ousainou Darboe taa ti, wo mu UDP taa ti. Hey! N be kuma kiliŋ fo la, nte niŋ n be taarikoo fo la ɲiŋ bankoo la ko, n ka a daa muta mumulu la. Bari Barrow be a mumu fo noo la mintoo? A muŋ ne fo noo la ɲiŋ bankoo la taarikoo, niŋ a maŋ ke Ousainou ti? Hani Mankamankundaa Ousainou. Niŋ Ousainou diyaamuta doroŋ, a niŋ Barrow ye kibaari taaraalu kumandi, ali naa, ali ye naa n ɲininkaa, n be a jaabi la le bii. Bari luŋ miŋ a be hawujiloolu koto de, niŋ n bukara audio le bondi la ka Ousainou niŋ UDP moolu jaabi, wo be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ka kumoo sutuyandi ali ye. Barrow, ntelu le ye i noo, i noo baalu faŋ, ntelu le ye wolu fanaŋ noo. Haa. Ite fee mennu ye ite noo, ntelu ye wolu fanaŋ noo le. Haa. So, ali a fo Barrow ko ntelu le ye a noo. Aniŋ ntelu te taa noo. Ka ntelu le ye a tunkaŋ. Ka too dii a la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka dawuloo dii a la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a ke mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. UDP le ye wo ke. Meŋ siɲaata seeti. Bari i maŋ a je biriŋ farasita a la, a maŋ a faŋ mansayandi noo niŋ i maŋ suuɲaaroo ke. Ka moo taa nooma meŋ si makaamoo niŋ diinoo murundi noo semboo to niŋ i maŋ suuɲaaroo ke. Wo le ye a tinna i niŋ IEC kafuta. I ye n na kaɲewo taa i ye a dii Barrow la. Bari i si a loŋ moo baa futuuriŋolu le maa ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye lambeeteyolu le maa ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye bankoo lansaaroolu le maa. Haa. Nte maŋ a fo ite la, a be i bulu jee, nte maŋ a fo ite lansaari ti, a be i bulu jee. N ko i ye lansaaroolu le maa ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. N be n na kumoo kuntu la daameŋ, wo le mu ali ŋa taa ŋa maakaŋo tu kooma. Haa. Ali ŋa taa ŋa maakaŋo tu kooma. Opposition doolu bi naa le, mennu ye a loŋ, the so-called opposition, mennu ye a loŋ ko i be tara la ntelu le toŋ nooma, puru ka n siŋ korobo siŋ koto. Bari i baa tee, moo meŋ tu baakoo to, wo la wuuroo ɲanta ite sila la taa la baŋ? Ite baa tee, i ye moo tu looriŋ baakoo to, wo la maakaŋo ɲanta ite sila la? A tu maakaŋo la kooma. A fo a fanaŋ bari ko i baa tee, a ye tara i be daameŋ. Wo tumoo la i ɲanta a jaabi. Bari ate be baakoo to, a feeroo maŋ a tendi noo. Ite noo si ɲoo jinkaŋ ɲiŋ bankoo. Wo la opposition doolu je niŋ kuu naata, ntelu niŋ Barrow la karoo la, itelu niŋ Barrow ka funuŋ ko i kana Barrow le faasaa. Ala ye wolu daa wo le kamma. Wolu be tu la daa la tantaŋ buya kosoolu la Barrow nooma. Hani a maŋ ke palaasi to kote, Bari baluu ɲaa si soonoyaa. Ali fata i fanaŋ ma. Niŋ i maŋ wowo i te baluu la. Ali i bula i wowo. Haa. Bari ntelu UDP nkoolu, ɲiŋ bankoo kaŋ, maralilaa la sembe maŋ bo n noo to. Mee bere fayi suuɲaa, i taata sii semboo to, i maŋ ntelu silandi ɲiŋ bankoo kaŋ, i te n silaŋ noo la. So m be meŋ fo la Ousainou Darboe ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je waatoo bee n ka Ousainou la kumoo fo n na kumoo kono. Sabula ate le taa mu UDP ti. Ate le ye UDP loo. Hani moolu ye a loo. Bari ɲaatonkoo maŋ soto fo luŋ meŋ ate sonta. A maŋ ke noo kafoo ti fo luŋ meŋ Ousainou sonta ko nte be ke la kafoo na ɲaatonkoo ti. Wo le noŋ kafoo ɲiŋ loota. A kacaa keta le bari a maŋ loo noo. Kaatu i taata moo doolu yaa le melu ye i bo kafoo ɲiŋ to. I ko, wo waatoo Jammeh la fondinkeyaa to i te a challenge na. Lobo Kemo Mamariŋo naata ko m be a challenge na. Hani saayiŋ a be n tara jee. N te ali jamfaa la, ali kana n jamfaa. Ɲiŋ kumakaŋ meŋ keebaalu ye a saayiŋ ka n ɲe, ɲiŋ ka duŋ n bala le. Wo le ye a tinna n ka a fo a ye n te i jamfaa la. Haa. Niŋ moo wo moo ye a jamfaa, i be a je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu, hani a be taa la, a maŋ ke alitelu baluuriŋ, siiriŋo ɲaa la, kene baa to. Bari ali mumu wolu niŋ ali faamaa wolu niŋ ali baamaa wolu le niŋ ali laahidoo ɲiŋ taa. Niŋ wolu faata keloo kono, alitelu maŋ ɲaŋ wolu jamfaa la. Niŋ wolu ye kafoo loo, i bulata Ousainou fo i faata, ali maŋ ɲaŋ a jamfaa la. Niŋ ali ye a jamfaa, a be ali maalu je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo ko, ali ŋa taa. Ali ŋa taa. UDP ɲiŋ bankoo kaŋ, the next government of the Republic of the Gambia. In fact, we are the government of the Republic of the Gambia. We are the democratic elected government of the Gambia in 2021 election o meŋ tambita. We are elected government, 2021 election o meŋ tambita. Ntelu le kaɲita ɲiŋ bankoo. And 2026, ntelu le be ke la democratic elected government of the Republic of the Gambia. Because 2021 election o, a fele a faŋ waaɲaa le. Barrow niŋ a la daa halabu halaboo bee. A te feŋ fo la ɲiŋ million 300 la kuwo to. Bari audit kuwo ko wo mu miira ke, wo mu opinion le ti. Wo mu moolu la miiroo ti. A buka wo taa. Bari a sawunta Kairaba. A ko i be commission meŋ be taa kaŋ. A ko Talib Bensouda KMC, wolu ye meŋ fo wo la kuwo to, Ousainou maŋ feŋ fo wo to. Haa. Bari a maŋ soŋ a fo la, wolu mu opinion le ti. Bari niŋ meŋ bota ate la karoo la, wo mu opinion le ti. Bari niŋ tuumiroo bota maafaŋo la, wo mu tooɲaa ti. Ali ŋa tooɲaa samandi bankoo kaŋ, Barrow. Ali ŋa tooɲaa fo banku diŋo ye. Ali ŋa banku diŋo mara tooɲaa kono. Niŋ i ye i bandi, i si sii tooɲaa kono. Jammeh maŋ tooɲaa fo moolu ye, biriŋ a be moolu mara la, a ye i bandi, a fele a be siiriŋ faniyaa kaŋ. Macky Sall be bankoo mara la, a maŋ i mara tooɲaa kaŋ, a ye i bandi, a fele a be siiriŋ faniyaa kaŋ. Bari Jawara ye tooɲaa le fo Gambia diŋo, a ye i mara tooɲaa le kono. I maŋ a je a faata tooɲaa kono. Abdoulaye Wade ye wo le ke Sénégal, a ye i bandi tooɲaa kono, a be siiriŋ tooɲaa kono. Bari niŋ i ye moolu mara faniyaa kono, niŋ i ye i bandi, i ka taa sii faniyaa le kono. A ɲaatonkolaalu, moolu mara tooɲaa kono. Ali ye a jiibee, moo te feŋ ke la ali la, moo te see. Ala le be see. Hani meŋ ko a be kuu ke la ali la, a te see. Haa. Bari niŋ ali ye moolu mara faniyaa kono, niŋ ali ye i bandi, ali ka sii faniyaa le kono. Haa. M be meŋ fo la Gambiyanoo, wo loŋ Barrow niŋ ali niŋ mansakundaa. I be konti bo la le. Moo kana sika, because doo ye a fo n ɲe ko, Ousainou ka balafaa baake le. He's our father. Ka balafaa le. A si ke noo niŋ UDP ye bankoo taa, a la balafaa ye taa la Barrow wo le kaŋ. Let me make this very clear. Loo ŋa jaŋ seneyandi moolu ma. Ousainou la balafaa baa te niŋ ite la la, i ye meŋ laa ate kaŋ. Aduŋ n te kuu noo la wo to. Bari i ye meŋ laa bankoo kaŋ, niŋ a balafaata meŋ ye wo to, a maŋ luwaa taamandi, wo to a fanaŋ ye bankoo jamfaa le. Ousainou te niŋ bankoo jamfaa la. Haa. Hani Jammeh booriŋ semboo to, a ko meŋ laata ate kaŋ, ate ye a taa bula Ala ma, a ye a fata. Haa. Bari a be tambi la banku diŋo ɲaato, konti boroo ye soto, dimiŋo meŋ laata banku diŋo kaŋ. Kuu kiliŋo koro, meŋ laata ate kaŋ, a si balafaa soto noo wo ye, a si yamfa. Moo te kuu bolo, Ala ye a daa wo kamma le. Haa. Bari konti boroo a te kuntu la moo niŋ wo teema de, bari a laata wo la, wo ɲanta ka ke le. Haa. Wo le ye a ke hani soloo la luŋ niŋ a siita bankoo, a ka funti moolu ɲaato ka tooɲaa kaniŋ, ka a fo ko tooɲaa ɲanta soto la le, meŋ laata soloo kaŋ. Haa. So niŋ ntelu naata semboo to, niŋ n naata government, mansakundaa to. He is our father, and I hope a ka i lamoyi ne, and he will continue listening to us. A be tenteŋ na ka i lamoyi moolu la, ka a jiibee meŋ ɲanta ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Ate le ka a fo ko, n ka suula le waatoo doolu, niŋ ali ye sootaaroo je n na karoo la, ali ye a fo n ɲe. Because a ka suula le fanaŋ, n fanaŋ ye n na hakkiloo lafaa a kaŋ. Hani ntelu fee, N ka suula ate fanaŋ taa la, bari a fanaŋ ka suula moolu taa la. Kiilaa ye n ne fo n le mu ɲaatonkayaa ti. Haa. So meŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, konti booroo be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Aduŋ be luwaa taamandi la ɲiŋ bankoo. Niŋ a ye Barrow be a fo kaŋ ko, ite le sansaŋ. Niŋ i bota semboo to, because ŋa a maa ko, niŋ i ye mansa sansaŋ baa, niŋ koo doo be jee, niŋ i ye wo fo a la jio ka koleyaa, baa koo doo be jee, niŋ i ye wo fo a la jio ka. Niŋ i ye a noo, i ye jii, niŋ i ye a noo, i kana jii. Bari moolu te kuma diimaa fo la i ye ɲiŋ bankoo, aduŋ niŋ ŋa i bondi n bee konti boo la le. Barrow mu jumaa ka a fo moo le ko, luwaa ye naa meŋ be ate sansaŋ, puru niŋ a bota jee a kana konti bo. Niŋ i ye a noo, i ye tu siiriŋ jee, n be i bondi la jee le niŋ a luŋ siita. Aduŋ n be konti boo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Muŋ ne be i sila la konti booroo ɲaa? Ite looriŋ ɲiŋ bankoo bee kaŋ, i koŋo maa, kontaanoo si ite la i ko. Ɲiŋ bankoo kaŋ, fo niŋ ite la juloo tarata bankoo la. Bari bankoo la julu te tara la. Saayiŋ muŋ ne keta i be sansandiroo naati kabiriŋ saayiŋ luwaa la karoo la? Kuma diimaa te, niŋ a diyaata i ye, i ye jii. Niŋ a diyaata i ye, i ye loo bere fayoo meŋ bi naa. Bari bankoo moolu be a ke la le. Aduŋ niŋ ŋa m bandi, meŋ ɲanta ke la m be wo ke la. N ko ŋa i bula le i ye Jammeh konti bo, i ye a ke hadaɲiraŋ. Wo fayiloolu be laariŋ. I be konti boo la wo la le, i niŋ i la maralilaalu. Wo koolaa ite fanaŋ ye meŋ duŋ ɲoo to, i naa konti bo a la. Kaatu niŋ moolu ko i tooɲaa taamandi, i maŋ a taamandi, i siita i ye i bulu laa ɲoo kaŋ. Moolu be i ɲininkaa la wo la, moolu ye i bula meŋ na, muŋ ne ye a tinna i maŋ a ke? Aniŋ ite faŋo ɲanta meŋ ke la, muŋ ne keta i maŋ a ke? Sika te wo to, moo kana sika wo la. If UDP fail to do this, niŋ UDP boyita ka ɲiŋ ke, woto m be a loŋ na le ko i ye bankoo jamfaa le, aduŋ i ye jamaanoo jamfaa le, mennu maŋ wolu. And I hope so. Ŋa a jiki ko n te wo ke la. Because we stand, m be looriŋ meŋ kaŋ, justice, peace and progress. Ɲiŋ ne mu ntelu la lontaŋ kaŋ ti. Haa. Ɲiŋ ne mu n na lontaŋ kaŋ ti. Aduŋ niŋ i ye ɲinnu jiibee, ɲinnu mu baramaa saba ti, meŋ ye a loŋ ko bankoo la yiriwaa te fo la ɲinnu ko. Niŋ ɲiŋ kiliŋ parakasita, the future generation be parakasi, jamaanoo meŋ bi naa be parakasi la. We are United Democratic Party. Ŋa a fo ali ye le, m be meŋ ke la, aduŋ niŋ ŋa meŋ fo ŋa a miniŋ ne. Haa. Ala baraka Ibrahima Sam. N na kumoo fulanjaŋ, ŋa His Excellency Honorable Lawyer Ousainou ANM Darboe la interview moyi le, wo le mu a la kacaa moyi, aniŋ Alkamba Time. Daameŋ ye a loŋ ko a la londoo maŋ daŋ bankoo dammaŋ na kuwo to, bari international politics, wo le mu bantala bankoolu la kuwo ti. I la marali ɲaalu, aniŋ i la maraloolu mennu tambita. A la londoo lukkata wo to. Anduŋ ate le fanaŋ mu first constitutional lawyer ti meŋ karanta Gambia bankoo kaŋ. A ye lawyerlu tara jee le mennu karanta. But first constitutional lawyer meŋ londi lukkariŋ soto luwaa la safee ɲaa to, maraloo ka ke ɲaameŋ bankoolu kaŋ taariŋ. His Excellency Honorable Lawyer Ousainou ANM Darboe, a ye londi lukkariŋ soto wo le to le. Wo le ye a ke n ko a ye Ousainou, taarikoo ye i taa le, aduŋ taarikoo ye i suutee ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Taarikoo ye i suutee le, aduŋ taarikoo ye i taa le fanaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I be bankoo la taariku ɲimmaa le karoo la. Kaatu mansakundaalu mennu bee tambita, i bee ka i ɲaa ɲini ne puru i kafu i ma. Bari moo nene maŋ a tuumi ko a ye suuɲaaroo le ke bankoo kaŋ. Mbaa corruption, mbaa a daa bulata kuu le to, meŋ niŋ luwaa la maraloo maŋ taa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna, wo la karamoo meŋ ye i karandi, i buloo seneyaata, aduŋ i karamoo fanaŋ buloo seneyaata. Thank you, Baba. We are super proud of you. Wo le ye a ke waatoo bee i la leadership ka, niŋ ŋa a moyi, n ka feŋ ne je n faŋ bala. I mean, you know, I feel something. N ka feŋ ne je n faŋ bala that you are a leader meŋ ye londoo soto, ka ɲiŋ bankoo ɲaajoo fita bankoo la, ka moolu samba Smiling Coast of Africa, ka moolu samba Promised Land, aniŋ ka moolu samba Africa to. N foota Gambia meŋ na. You can do it. I si a ke noo le. I ye a londoo soto le. I ye a moolu soto i bala. Aduŋ i ye a ŋaniyoo soto ɲiŋ bankoo ye, aduŋ i ye a kanoo soto ɲiŋ bankoo ye. Wo le ye a kendi n bee be nte wo siti kaŋ. Ousainou, i ye moolu dandaŋ ka taa Promised Land, please. Kana moolu disappoint. Moolu la jikoo be i kaŋ. We trust you. We love you. And we will continue loving you. You are the hope of our generation and the generation after us. Ite le mu n na jikoo ti. Aduŋ i mu n na jikoo ti le. Jamaanoo meŋ bi naa ntelu koolaa. Kana moolu la jikoo tiɲaa. We love you, Baba. And we are praying, m be duwaa ke la le, God, Ala, a ye i tenteŋ ka i sansaŋ. I ye Gambia dii moolu la. Gambia meŋ be hammi hawjira, m be konkoraa koto. Gambia meŋ be hawjira koto. Gambia meŋ be peresiriŋ ka a soto. Mini mini ŋa naa niŋ fondiŋ sira. Ousseynou, m be meŋ fo le, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte na kumoo jii noo la jaŋ bii, m maŋ Bama kontoŋ, Aunty Mai Ndour, meŋ ye a loŋ ko ka Fanta fanaŋ kontoŋ USA. Jawara Diko. Fanta, niŋ i la futuwo diyaata, i ka i keemaa kontoŋ taa le. Ka i kontoŋ. Biriŋ n taata Gambia 2021, luŋ wo luŋ ndiŋ, a si n na domoroo bo ka a biti Aunty Mai Dabo la buŋ kono. Aunty Mai si n wele: Ibrahima, i la domoroo bi jaŋ, n si a fo a bula, sini m be a ke la siimaŋ ti. Siimaŋ ne ti, waraŋ m be a ke la siitaa ti daasoomoo. Baa siitaa domoo diyaata n ɲe. Haa. Aunty Mai Ndour niŋ Fanta le ye wo ke n ɲe Gambia. Luŋ wo luŋ ndiŋ, niŋ m maŋ kontoŋ Patilila, m be siimaŋ na jee le. Bari i ka n koroosi baake, Patilila la miira, m buka lafi sii la wo kunna. Haa. I ka nte niŋ i bo karatantaŋ na. Haa. So wo ye n konoo faa le. Bari n te wo kumoo fanaŋ kumfaa noo la. M maŋ Binta Sawo kontoŋ Seattle. Tili fula wo tili fula, ate le ka n wele talifonoo la. A fo n ɲe Ibrahima kori tana te i la. Sawo Kambi Sirima. Wo le ye a tinna moolu ko ŋa a fo Binta Sawo ye wula baa. Samaa jiyo. N ko n te a fo la a ye samaa. Samaa ka ke le a ye tee. Bari samaa warata ɲaa wo ɲaa, samaa ka lippa wuloo le kono wula baa. Sawo Kambi Sirima. Abaraka. Haa. Ka Alhaji Kemesen Jammeh kontoŋ. Ɲiŋ waatiŋ keebaa keta Jaata kende, a maŋ so a ma baa. Bari bii le a be bambandiŋ UDP to ka tambi kunuŋ. Ka Amadou Sane kontoŋ, Yusufa Cham, Bemba Temmedu, Amadou Kora, wolu bee. These are my political advisors. Ɲiŋ mu n na keebaalu le ti, Aja Yamu Ndaw Yabo, Mama Busumbala. I love you, Mama. Thank you. Ka loo Ousseynou fee, Aja Musek, Aja Nasukay Ka. Ala baraka. Ali la loo dulaa le ɲiiɲaata UDP la kuwo to. Ali la wakiiloo le warata UDP la kuwo to. N te ɲina noo la diaspora la chairmanoo la, Mister Boji Sedi Kan, aniŋ all diaspora la chairmanoolu bee, chapter ɲaatonkoolu bee, Muskafke dindiŋ keebaa, ala baraka. And the mayoress of Banjul, my darling Aja Rohey Malick Lowe, mayor of KMC, Lord Mayor of KMC, Talib Bensouda, and Barrister Yankuba Dabo, Brother Landing B. Sane, Ɲanco, ala baraka. Aniŋ n na dibiteelu bee, n na chairmanoolu, n na constituency chairmanoolu, ala baraka. Ŋa ali la baaroo suutee le, aduŋ taarikoo be ali safee la. Niŋ ŋa ɲiŋ bankoo taa in 2026, we are government in waiting, mu mansakundaa meŋ bi naa sii kaŋ. So, ali ali la wakiiloolu kafu. Ali ali la loo dulaa kafu. Ali ali la teesitoo fanaŋ kafu. Haa. Mu mansakundaa ti, mennu bi naa kaŋ semboo to. Haa. Ali ali la wakiiloo kafu. Ŋa a jiibee 2026 after the election, m be yiriwaa naati la ali la tundoolu kaŋ ɲaadii le. Ka a je Gambia yiriwaa. Ntelu la yiriwaa te taa ka a fo ko, kaari le be n kuŋ, kaari le be n kuŋ. Hani, ntelu be yiriwaa meŋ naati la, i be n kuŋ, i te n kuŋ, m be yiriwaa ɲiŋ ke kaŋ banko puru jamaanoo meŋ bi naa la i si wo tara jee. This is what we stand for. And to the, ka taa luwaa londoo la fannaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. M be a empa because n jikita ko moo wo moo keta mansa ti, teacher le ye i karandi. So m be studentolu fanaŋ na karoo jiibee and agriculture. Ka a je ko Jammeh kuma kiliŋ fo be bambaŋ na m bulu le. A be a dookuu, i ye baluu a la. Baluu a la, i ye meŋ dookuu. M be loo la ɲiŋ kaŋ ne. And ka ɲiŋ bee senemaa je, go to our five point agenda. N na maraloo buloo meŋ ŋa a landi ko, tunkuŋ saboo, n na luuloo meŋ ŋa a safee ko, m be bankoo mara la wo ɲaa le. Ali a kusoŋ-kusoŋ, ali ye a jiibee. And to the ghetto youths, niŋ ali be siiriŋ, ali be kacaa la. Ali ɲoo kumandi ko falindiroo le ɲanta ke la ɲiŋ bankoo kaŋ 2026. Anduŋ ntelu fondinkewolu le ye a ke, n si a ke noo. Unite we stand, divide we fall. Ali ŋa kambeŋ, ŋa jamaanoo dadaa. Ali ŋa kambeŋ ka Gambia samba promised land. Ali ŋa kambeŋ ŋa n na bankoo ke Gambia ti. N si a ke noo le niŋ n kambenta. Ali moolu tu jee melu ye a loŋ ko itelu niŋ motobaa le ka naa, i ka a fo ɲiŋ mansa meŋ be siiriŋ, a be dookuwo ɲiŋ bankoo le kaŋ. A be ɲiŋ ne ke kaŋ ɲiŋ bankoo. Ate be motobaa meŋ kono, foɲo diimaa be a fee la. Niŋ a wulita ite sinna, a bi taa ɲoŋ doo le yaa, ate te sanse sanna, a te baluu sanna bankoo, i la kodoo le be a dii, wo dii saabu ka ate ma. So a be meŋ dii la, ite ye a taa saŋ, n'o banta, fo niŋ doo koteyaa ye a dii i la. Ntelu be meŋ ɲaaɲiniŋ kaŋ, wo le mu ŋa dookuu n na bankoo kaŋ, ŋa baluu. Moo kana duni laa moo kaŋ. Moo ye a dii i la, mansa ye a dii i la, a maŋ a dii i la. A be dulaa dii le la, ite be baluu la daameŋ. Aduŋ m be ɲiŋ ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali abaraka, thank you, United Democratic Party. I love you all. Ali abaraka, Ebrima Sangare.